veces los héroes no son como las leyendas cuentan. De vez en cuando no está mal, pensar en uno mismo. Caigo del cielo como Batman y The Dark Knight. El objetivo es tocar suelo, conseguir el arma más guay. Estoy a salvo mientras el resto no caiga. Y si quieres salvarte mejor no pises mi van line. Tengo bazookas para destrozar tu skyline. Mi alma un kamikaze que no teme por su gun life. Somos muñecos pero no somos de Bandai. A todos nos conocen como guerreros del Fortnite. Voy con mi escuadrón, gritamos en el bus me marco pistas en plan crazy. Escucha amigo, te has metido en un conflicto. Has matado a un compañero, ya puedes rezarle a Cristo. Porque ninguno de los míos va a dejar de perseguirte, Dios bendito. No importa cuántos seáis, más crece nuestro apetito. La muerte tiene nombre y se llaman los blastitos. Escóndete, que ya te has pasado del listo. Somos los que siempre te roban el suministro. Mientras tú miras desde lejos, piensas que cabrones ya son perros viejos. Quieres dispararnos, probar tu reflejo. Sigue tu camino, amigo, es mi consejo. Si disparas y fallas, serás nuestro conejo. Por eso tienes tus dudas y piensas mejor los dejo. La guerra acaba de empezar, donde la única regla es matar. La mejor espada en Battle Royale. Soy un asesino, es lo que hay. Llevo 4 kills hasta fight. Todos los que me reten morirán en Fortnite. Continúa la partida más temida. Si te atrincheras después no habrá más salidas. Si te asomas vas a acabar con heridas. Mejor véndate que estás perdiendo vida. Y tú buscas esperanza sin luz. Y tú arrastras contigo una cruz. Porque todos tenemos luz, vamos a full. Armas moradas, verde, azul. Todos corremos cuando te suena un baúl. Y no dejamos ni uno intacto. Si te atrincheras prepárate para el impacto. Porque no pienso parar hasta la muerte. Voy a quitar cada ladrillo de tu fuerte hasta llegar a los cimientos o hasta verte. Deberías preguntarte si juegas para matar o para esconderte. Prefiero vivir de pie a morir de rodillas. Ellos corren, se esconden como si fueran ardillas. Tú pillas, pongo mis trampas, construyo todas mis rampas. Se inclina ya la balanza, pero ninguno da caza. Que trajo aquí la amenaza, solo me encuentro amenazas. Yo te pongo la mordaza, si quieres toma 2 tazas de tu propia medicina. No encuentras la salida y mueres por bocaza.